Үтекенен бучаска сахасыра информационный бирини көрегөт студияга Татьяна Филиппова Либин. Дойду президентин Ухукелин федеральный округ кабалымочылах брестебителе Юрий Трутнев без көлігер чөлігер түйри үлетін сыналады. Түйелбе олықтоқтыра үлет үмігіттен астынылар ден білейдер. Икке аңар үйегер кен қабаннақ үле ұтылынна, оту дже ұрыпку иенінен тұтылынна. Олықтоқ жонтон туғы да үңсі тақсыбата чөлігер түйри үлете салғанар ден вице-премьер етті. Селенеға осколауынна оға кене тұтылары бұланынар. Дойду арас программалар активно беги техкаларнан кеттенге бит. Бу федеральный солдо болдун, Карбах жеттен көрү программалары болдун, осколалар, детсаттар тутулары барда федеральный правительство көмөтүнөн үтүлөрүн билетек мен багарабын. Онун булагына төхөмө дойду улахан болорун үрдүнө. Бихеме үблэхен болгонто тексерден хүрдан ден үрөбит. Быйыл қаллан сылас болан өлөне бе муха ұйкурды қойдан тұрды. Үрібіл күннерге сүрбек радыс тымны бол бұтығар. Муз сәттеттен 30 сантиметрге дере қалың абыт. Бұтығынан гимс қаңыластағы салады ехтенлерді. Күн бүгін әбе тәңе суықтық тоңмұт, сорық сірінен олыс чарас, қаңылас мұқсығылығын өктеміндегі сейкей сытыра білдер. Оны ол дебекке өрхі саты туратшы әлбәқ. Гимс үлігеттері сетек қытаты ликмузға тақсыр сірақтағын санаталар. Мус, вот он еще и бывает кунягин тамарка, там не так и не было. Вон на кочмах был, а я ходил, когда сола и хевар, он на то паста кирин, элевин, а лади гун нурам баранти творат, сиетом тут. Погода вот, он лог ласт турда, он он еще, мне навар, другим бывает турда. А был респект лох хойтан труда, почти бирый курдук полла. Он тон респект переправата, а галлара декабрь то-то битвите волара воло. Мы так прогнозируем. Ты хайстватын министр Александр Атласов ты сирин келимник сайынныры федеральный онна республика тағы тосқолынан тутулы тұрар объекттерге үлі хамытын білсер. Тосқол 2 сыл үлеләйті, маныға сунтар ұлығығар әлбәқ социальный солтылақ объекттерге үлі барар. Бұйылғы сыл бүтіуте бір сүрін туту, бүлючән нәлігер культурный спортивный комплекс үліға кереға. Маннаттан улахан объекттер тутулла тұрылдар ол күрдік. Дұровай қарсылың линиятынан бір объект бұлырын кетбіті. Капитан ремонт был. Эмме бир объект бу детская поликлиника, это поликлиника капитан ремонта на кидде. Он оттан спецтехникалар, улыбитер скорая машиналар, келеры тураллар. Он оттанан бу улускинигар кыгыны бөгөлөлер бассейнна спортивный комплекс тутулда турар. Бу объект икки кыллах объект болар. Быйыл оттан основной үлөтө бу каркага полностью барты бекектек. Он на такие слуга контракт будет нам ахсине выига это не для кирихта. Горный улугун мытах нелегин Эльбехоголох Павловтар Джекергеттере бүтін республика тағы бастың Джекерген күреске кыйлақ болулар. Сайдам ұйылы бир бастықынан беге улустағы устар бөлек бітағырдыледі. Уяга сүрөктөх Людмила Леонид Павловтар бейлери Алтыголох, Үгүс Сеннех, Кенчарит чатынан Байыл, эби агыс огону бейлергер чугухатан ийтелан сир жолун белектиллер. Атын огону жохон-жон боло улааталларыгар жаныхан туран ийтелы, улахан эппиетинес, ылбычча кии санаммат кардыта. Бен биле элбек о браттар бүнийин, балтыстар бүн көрбүт болон биле элбекка үйөнүн калыбаппын. Бастан тох ол има бутын лагерьм тох бар болбут. Школа приемных родителей ден үйретендер курс. Хылай эме де формаларга үрдетинер курдук эме биле үйретендер. Павловтар тыгылын серинен бейлергер сөп үйттерин эттерин качынар кахайстыба туталлар. Кыгынын муус мас сөхү көрүтүн үлете сайынын от оғыруат. Манна барытыгар иэлэ ағаға сүрін күйіз өйбіл жаннор оғылыра. Оппытын үйгін барытын бәйбет. Оттаны бұт сайын. Біргәйді болдық? Біргәйдің бәйбет олаттар бұнан ен. Біргәйді бағы техника. Тұрылуынан үйгін бұл барытын ағылым. Сахлан тұрып.
мельта хогуста воларттен он таммантан тухтана тети ярапптан оттаннут сен агалар буну айдырын гыта жета агар үлелибет мастан каян аннур үле улаттык ба бер үчүгөй ордук кингин аны үлелен каян жүйөрдилер такаялар на холок порттуме ба бер үшөй ба бер хатыр эдде үернин үшөй болуйан. Улахан Джекерген бары нехилек да улус да культурной спортивной улогон сол булубат кыттылахтара. Оголор чугдар саңаларынан күннете үгүс сетихилеринен елях аганы үрделлер. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Мытах. Татта улуғын бир кыржағыз үйраған кағата Алампаатын сүгер орто скола бұйыл тәрелебіте сүй сүрбес лын білетір. Үбілейдәк сылынан о скола кейін үйрақ кағаларын кітті сөбілен түхірсен оғыны чопчы идаға тұхайыр қайысқалақ кластырар еді. Сихелей келер материалға. Оскола салалтата Москватага государственной педагогической уонна пирогов атынан медицина университеттерін кытта сөбелен түерсен үрдік өрек қатын базатынан болла. Бұтымегер идеға тухайыр педагогической, медиа, физико-технической уонна медицинской кластар аралыннылар. Оғылар белер баға өтлерінің келбеттері. Онтон белерін кене иннекелерін біраз болуқтырын барыр оғылар, келін өрін олар олар. Үз ақсыз кластын құмылды бұты медицина қайысқалағы естественный класс оғылыры физика, химия, биология, математика онына нұчы тылын уроқтарығар бірге үйренелілер. Сүрін программаны тағынан әбей курустарыға сылжалылар. Бұғылыр иннекі лоқтырын әмчі тәйгетін кітті ситемнер бағалақтар. Бұ класқа медицина тұғынан жа шөйді көретелер, биология, химия, онына барта углубление бар, онына жа күске жарқтана от, онына медицинаны кытта себестир оголор мындык элелер нахашей оло халбага билелер аны мындык аралыбыт класс нахашей багала оо итер нахашей билер багалан тур оло багаран тур не кирчен инженерлер оголор багалар Онан улуспут бир улахана сколата. Ағыз 176-та үйренетчілік, ағы 14 учуталлақ үйрек қағата, сылтан сыл ұғытар үлете тенер, далағыннанар, ситиме кен ұрданар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Россия общественной палататыгар дойду тахамыгар креативный индустриялар сайдыларын сүрін докумонын. Икі тыхынша 30 сылгадылы ылылыбыт концепциятын олоққа келдерер солларын, уаннай немаларын тула сихили кепсеттілер. Креативный экономика салаларын ақсаныгар кейне, анимация, музыка, реклама, маркетинг, IT, компьютерная графика, уопсайы 16 айыр үлі әйгеті керер. Бу салаларга үлелер қамсыр жон, компаниялар сударыстыванной өйе бүлі, нолуокка чапчетилері, муниципалитеттар онна регионнар тахымнаргар административнай, грантавай көмені ұлықтақтар ден білет әтілер. Айар тутар әгеға үлелер жон ақсана 4 сылай 6 бірғынтан 15 бірғынға дере 9 сыл егер уладықтақ. Білінгі кеміне креативный бизнесі анал президент фондата бұйылғаттан тәрілден грандарынан өйір болбыда. Айар үләхеттер тағымларын сыналыр Art Masters чемпионат Москваға ұйдылар. Білетен әттәқа сақасырегер бұ салаға 4-1 тұхыншаттан тақсы кейілелер. Бегидай дебутугар, Россия тагамыгар концепция ЛЛВТ, концепция развития креативных индустрий ден. Олата киги бета таланнах полар, бета идеялах полар, ола ну толкуйдан элитне на орон тагаран, атыга коммерческой продукт курдуком орон, проект курдуком орон, жарктаных тах полади, олата креативная индустрия. Ты хиригер инник таланнах Джон Нрикальбех, он бу аныгылы өйдөбүлгө кирен Бұғарсан Никитин Опсайның жарықтанықтарын нада дегенде бұн. Николай Захаров сақатшы атынан Амматағы оғы спортивный осколата онына Амма ұлығын жалтыта спорт барбытығар ден күттігіз бірайығы сағылады. Бірайық спорт олық нормата ден федеральный барылығынен оңғылынна. Сихили келер сюжетка. Алкурдук бірайық сүрін сылынан ұлыс ұлықты ақтырын массовай спортқа қоғыләйін болар. Бірайық іс қоғаныгар арас көліне осыптақ әртшілілер кереллер. Қолыбыра кейі сағыттан, дұрубиятын ұратытыттан көрін, онна анал үйретелі бит әртшілілер болалар. Особенности при этой возрастной категории енді, онна қолыбыра бұл алтатыттан 11 састақ оғы, қаяндығына амбастан бекені гипка сайынарықтақ бітті. Оны сайынарарға қанығы упражнениялар үшіғайдырейден. Оны тоғы бұл қатыстыва, именно бұл сағығыр сайдықтағы ден.
беге мана тоам үчө туду вактаахпыты иден хеп бу ого организмгар кайда оксон себи итине холбура беме үчө туду тактына ден курдук та ол курдук беге бар категорияларга бараларгар канны качествоны хайындарар бытын бартын үлдерен барамбыт именно онно комплексный поражение ортатыбыт. Дорубия обсе тургун сайнарар атчиллилари сетте састырынан бөлөк карар быттар. Хас бидди бөлөк хай кил инструктор ханал атчиллилари толкуйда быттар. Он асааттан отуп бес ахырдылден састақтанга хайддах сөпке чилдяхты ахтарин, хайддах хөпке обрыжненелары талан, хайддах сөпке дезуропка оңырлырын тонның проекттан оңырады бұд. Туғын иқтырын сөбін дейгі олырын, олыбыра ханда да барар кықтыра оқ кемнергер. Жейлергер олырын ханды туқтыры туған олырын, инвентарь туғанан жарықтын иқы сөбін. Это он алта састах Луиза Пенигина спордунан анан менен жарыктанар. Медики тэлэхки йога көрінгі сүйектерге опсай дыровия тұругар тухалағын өретен 4-6 сылын жарыктанар. Білігін сүрбе 6 сылын йоганы жонға сәргеа өретер. Проектка ме састах жонғанан йога әтчиллилерін өретектер. Очень хорошо влияет на нервный стим, потом стала я спокойнее, не сильно эмоционально, как раньше. И это, как его, самое главное, знаешь свой организм, узнаешь себя, свой организм, и можешь его регулировать. Мне это очень понравилось в йоге. Бұқырдық бұрайек видеоматериал бұғыдынан ұғылан социальный сетімнің өтарғандықтақ. Отчығы жан жетігер долларын бәйтігер сөпті хатшылилері оңырор кақтанықтақ. Онтын бұрайек бұсыл бүтердері сетен қотон кәлер сылға өлетін сағалыры күтілілер. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Саха телевидениеті, Амма. Саха сирин уран тарбақтағы истеннеңнері 2-ар метрі ұсталлағы, балтыра метрі туралағы, кыбытан тегілді біт көбері жоңғы сәргеға көрдірділер. Оң ағыс лос күйтан турар көбірге Саха сирин арас ұлыстарын кәресірдері маға ота үйіне айта юламмыд. Бұ үйленен жақталылар экологияға итейінна айылға қырысты бұлығар жон болғымтатын тардар сұрықтақтар. Қасаме қол бұғы көметінен тегілді біт көбері үйрілі бұғығамайгыға Емельян Ярославская атынан Саха музейгер тұттарықтыра. Усынан иелер итинне олоқ туақ, олоқ көктер жан болдақтары дейді. Иткенлер иті туғы барытын жонғы тердеяқтары, оны туақ барыты бейіқа енеке үйнер көліуіне ғананар. Үйнер көліуіне айылғаны қарыстатын ден, ол ехін бейіген наға өрібет, бейі айты қолыры түбе экологическе школыты күттінілер. Енегінен итинне кете далағынна қолы барыннады. Оны қас бейді кейі өйгер, санатыгар, сүрегар, бірігер, бейі айылға тұтыр олыры бұд, бейі айылғаны қарыстақтақ бұд сен Манан сонун өтемик түйбін, әтенге болын күрсе қадере.